Ok, áður við snúum okkur aðeins að öðru, þá vantaði hérna sett inn til þess að þetta keiri að breyta þessu úr sett bara push yfir í fylkið af strengjunum push og pull request, vonandi. Þannig að þá er ég búinn að pusha þessu hérna yfir og þá er þetta hérna og þá get ég farið yfir í pull requestið mitt og ég get séð hérna, ok, það er ekkert konflikt en ég vil kannski taka núna þessar breytingar yfir í þetta. Þannig að núna er ég, þó svo þetta sé lítið, þá er þetta eitthvað sem maður gerir oft. Ég er búinn að vera að vinna í einhverjum megin verkefni. Ég er með eitthvað svona til hliðar sem ég er að vinna í líka og ég vil núna ég raun, taka allt það sem er komið úr þessu main bransi og bæta því við það sem ég er búinn að vera að vinna í. Þannig að ég er að koma núna aftur á þessu eftir einhver tíma og ég er að segja ok, heru, það er eitthvað hérna á main sem ég vil bæta við. Og ég vil fá það inn. Þannig að þá get ég gett git merge main. Þá fáið þetta upp, ég fæ þetta hérna í editor bara hérna inni, það fyrir eftir hvað editor er skilgreinduð í byrjuninni þegar við settum upp git. En þá er þetta bara, ég ætla að mergea main into feed test. Ok, og þá get ég gert git log og þá sé ég hérna að ég fæ þetta commit inn og ég fæ líka þetta merge commit. En nú get ég gert git push. Þá fer þetta yfir og núna, þetta virkaði, þannig að nú sjáum við að þetta check fer í gang. Þannig að núna er hún að keyra þetta checki mitt á pull requestinni. Og ef við förum í commitin, þá sjáum við að við erum með þetta merge commit hérna sem að bætti við hinu commitinu. En við sjáum samt, þú veist, að breytingin mín er ekki, þú veist, breytingin sem ég mergeaði inn. Þannig að getur passa upp á þú veist, þetta er ekki eitthvað sem ég þarf að fara að taka afstöðu til. Þannig að ég sé ennþá bara breytinguna sem á sér stað á þessu, í þessari pull requestu fyrir þessi, þessa breytinga sem ég er að gera. En ok, þannig að núna fæ ég á þetta að fæ ég þetta reynda tvisar, þannig að hugsanlega var þetta bara eitthvað, veit ég hvað, ja, ok. En nú sé ég hérna að testið klikkaði, þannig að þetta test nummer 2 klikkaði eins og við sáum á hann. En nú sé ég það hérna og nú sé ég það á pull requestinni. Þannig að ef ég fer í pull requestinni hérna, þá er hún bara með rautt X við sig, hún er ekki í raun í lagi. Ég get farið inn og séð hvað þetta er. Ég get að farið og laga þetta. Bara setjum eitthvað þannig, þannig að við séum ennþá með breytingu. Fix. Ég laga þetta. Og hérna náttúrulega er það sem ég er að klikka og ég er að reyna að keyra testi mín hér. Það sem ég get keyrt hérna til þess að sjá, já ok, það er alltaf góð í ég ætti að committa. Og þetta kemur þá ón það að nota síðan lint líka til þess að passa upp á það. Ok, logist, þá keyrir þetta samkvæmt testunum og stíllega séð og hugsanlega einhver svona svona villur sem að geti átt sér stað í keyrslutíma, ég er ekki að lenda í þeim út frá lintinum. En þá fæ ég þetta hérna og núna er þetta grænt og þetta grænt og svo er hérna getur bara stinga upp á að það sé eitthvað svona branch protection rule sem getur alveg verið gott til dæmis í vinnu hjá mér, þá er þannig að öll verkefni sem við vinnum í þá verðum við að fá code review frá minnstakosti einum öðrum forritara áður en við mergeum inn á main og þá erum við búið að bæta við þessu code eða þessu branch protection rule sem segir það má aldrei committa beint á mainbransið, það má aldrei merge að pull requestu sem hefur ekki fengið review yfir á mainbransið. Því erum við fáum þennan kost við það að vera með svona GitHub action plus það, tölvan er búin að kíkja, testin okkar keiri, linterin okkar keirir og manneskja er búin að koma og kíkja, er þessi kóð að make a sense, er, þú veist, er þetta, er hugsanlega eitthvað sem við erum að gleyma, eitthvað sem er óskýrt, eitthvað sem fólk skilur ekki, eða ef það berða saman bara við verkefni sem lág fyrir, ef verið að uppfylla verkefni rétt, alveg yfir í einhverjum tilfellum sem verið að gera kannski mikla breytingar á hérna, á útliti, þú veist, er þetta
virkar þetta í öllum vefrum sem við styðjum, virkar þetta, þú veist, responsive, er svona, tek vefinn og prófan. Þannig að það er alls konar í þessu. En þarna erum við alltaf með umhverfi til að búa til hennan process utan það sem við erum að gera. Þannig að þá get ég farið hérna og ég hef gert merge pull request og þá er raun mun ég fá merge commit sem að mun ég raun taka þessa commit sögu og bætinni við main commit söguna með auka hérna merge committi eða ég get gert squash and merge það því er að við tökum öll committin af þessu bransi setjum það í eitt commit sem við setjum á main bransið eða rebase sem að því er að við tökum öll committin setjum það á main bransið en fáum ekki merge commit þannig við látum eins og þetta hérna hafi gerst Þessi búið að spóla söguna main yfir þetta brands og við bara gerum þetta beint og eftir. Það rebase, þið getur skoðað þess að stækla. En squash and merge er svolítið skemmtilegt. Þegar þá fáum við svona, hérna, þá tekur hún öll hérna, comment message mín, setur þið bara í details og við fáum nafnið á pull requestinni og þú veist númi hvað hún og við gerum þetta. Þá fáum við, hérna, getur við delete brandsinu því að það þarf ekki, þannig að við bara tökum til eftir okkur. Og á bransinu hérna í commit sögun okkar fáum við í raun svona nice þannig að þetta svona encapsulatar alla þessa vinnu sem við vorum að gera í þessu pull requesti og ég vil fá að vita meira kontext þá get ég farið hérna og skoða pull requestina þarna getur verið einhver samtöl eða hvernig kerið check-in hver voru commitin í raun og veru og ég get séð í raun nákvæmlega hvað það fór fram en Ef það þarf ekki að hugsa með það meira, þá bara held ég áfram. En ef það kemur síðan upp einhverjum vikum setna eða dögum, það eitthvað bilað, þá get ég rakið mig aftur í þetta og fundið út í hvað var að gerast þetta. Ok. Einhverjum spurningar? Testing. Þetta mjög skemmtilegt. Já? Með bransinn aðan. Þú merger main inn í Já. Já, ég mergeði nei, ég mergeði main inn í bransið. Já. Þið eru raun að þannig ég ætla að fara núna upp á töfluna tekna dæmi. Ég að þú, ef við hugsum þetta sem eitthvað svona þetta eitthvað sem að kóður okkar flæðir þess átt. Þetta þetta main brans. Hérna komið bara einhver commit sem við erum búin að setja inn. Svo einhverjum tímapunkti þá fer ég út frá þessu og ég segi, hey, nú ætla ég að byrja að laga bug. Gera nýja feature, gera tilraun eða eitthvað og ég vil þér ekki trufla þetta þannig ég vil geta gert greina minn á því sem ég er búin að gera hér versus það sem er að gera hér þannig ef sem ég er búin að gera eitthvað rosalega tilraun hérna ég er búin að breyta 20 gram og ég væri hér og svo kemur einhver böggur sem ég þarf að laga þá þarf ég allt mínum bara eitthvað bakka með þetta, bakka með hitt en í staðinn þá get ég bara tjekka allt inn á þetta hérna frans, búti nýtt commit, laga bugginn, haldi áfram Haldið áfram, þetta bara hér, svo getur myndast önnur brönns, þá sjáum við svona líkinguna, hefði snúinu sig, þetta tré. Að hérna, og hérna gerist eitthvað, en síðan einhvern tímabúti, heyrðu, shit, það böggur þetta, og ég vil fá lagfæri einhvern á böggnum hingað. Þá get ég mergeað hérna, þá fæ ég þetta merge commit hérna, sem segir bara til það, á þessum tímabúti, var sagan hérna sem voru ykkur X commit hérna sett yfir þetta brands svo get ég haldið áfram og unnið ég get mergeð aftur og ég get haldið áfram og ég get gert það í öllum brandsunum henni getið við orðið alveg ótrúlega flókið að haldið þetta um svona stór og mikil git brands en ég get síðan brandsóður frá þessu og brandsóður frá þessu og ég get reyndið að rétti stoppa mig en Þetta leifir okkur samt sem áður að halda þessari megin línu í gegnum kóðan okkar tilbúni. Hún tilbúin til þess að fara á production vera birt við hvað sem við þurfum að gera með hann. En þú veist, notar þetta okkur kóðan sem er þarna í þessari beikin út. Já, hérna. Notar hann eitthvað? Já, þannig að hann hérna, þú missir svo eitthvað dæmi, bara þetta. Veist, hérna gerði ég mistyki. Hérna gerði ég eitthvað annað. Hérna sá ég, hey, þetta kerði ekki, þannig að þá tók ég inn breytingunum sem lagaði hérna axonið, mörgsaði hérna,
þá er þessi brands orðin up to date við mig. Þessi myndir orðin svolítið sökulegt. Það er betra að geta bara svona fyrsta committed sem bættir í GitHub Actions. Það er bara bættir öllu. Bættir í GitHub Actions, bjóð til brands, þar sem ég gerði villuna. Hérna, gerði villu. Ok, svo fattaði hérna, hey, það vantar kerðið til GitHub Actionu. Laga það á main, þá kemur committed hér. Og þá er það út af því ég fór út að tala hérna tímapunkti. Og þú tíminn að fara í þetta hérna átt. Já, staðan fyrir að gera það aftur. Að þá segir það, hey, ég er búin að laga þetta. Ég merge þessu hingað, fæ merge committed, laga svo vittuna og merge svo, eða okkar tilfelli, skvassaði ég á mergeði. Þannig annars hefði ég fengið þetta svona, hefði lagt hana svona á hana, fengið þú hérna commit, og hérna commit, sirkur megin við. Þannig þetta gerðist þér þetta gerðist undan þessu í tíma. Já. Þannig að þetta fer að verða svona tímaflag í kóðaform. En síðan, út af því ég vildi ekki fá þessi hérna tökum mitt, þannig vildi ég bara fá allan þennan feature inn í einu og þá ger ég squoss og þá er þessi nafni getur kynna og squossar hún svo öllu saman í eitt og tekur þetta bara hérna og býr til eitt commit hérna. En þetta kemur svona, þegar við erum að vinna ein í hlutum, þá kannski skiptir þetta ekki öllu máli, en ef við erum að vinna í teimi, ef við erum að vinna í einhverjari vöru, við erum bara í vöruþróun, og við sjáum fram að það þetta er vara sem á að lifa í X ár. En ég vil geta séð út frá commit-sögunni hvernig varð þessi vara til. Þannig að þá fyrir ég að þurfa að svara spurningunni, hvað vill ég að commit-historyið mitt segi? Er það bara eitthvað random git merge, git merge, git merge, eða er það bara feature 8? Feature 2, feature 3 og hann tengist kannski við eitthvað project management kerfi. Veist, þetta er svona skipulag og prósessar. Þema dagsins. Eitthvað fleira? Þá ætla ég aðeins að kíkja hérna á verkefni eitt frá því fyrra því að það er einhvern keimlíkt því sem við ætlum að gera í ár. Þú eruð búin að kíkja á það? Ok, þannig að, nei veitu, þetta er verkefnið og þú veist, þetta er sama. Þú veist, markmiðið er þetta, nota Node.js, lesa gögn af diski, sem er ólíkt því sem við vorum að gera í Web41, það sem við vorum alltaf, þú veist, við vorum ekki með aðgang að einhverju fælsystemi, vinna með gögnin og búa til HTML, forritanlega. Vefforritin 1 voru alltaf að handskrifa HTML en núna alltaf að skrifa forrit sem býða til fyrir okkur. Og við búum það til út frá einhverju sniðmáti sem við ætlum að búa til en síðan setna mér sjá við hvernig við getum maxlunin búið til með svona sniðmátsmálum. Að þegar búa til HTML með því að slengja saman einhverjum strengjum skalast ekkert rosalega vel og er mjög, svona, mjög mikla líkur að við gerum einhverja villur sérstaklega þegar kemur að því að vera með svona öryggis villur. En við ætlum bara að gera þetta núna, bara til þess að snerta á nót, snerta á fælsinsminu, nota svona asynchronous dot, skrifa test, þetta er bara svona smá svona hlaðborð af öllu sem við síðan höldum áfram að vinna nánar með eftir því sem við höldum áfram í áfanganum. Þannig að það sem við vorum að gera í þessu verkefni var einhvern veginn eitthvað gommu af textaskrám sem innihaldi einhverjar tölur og út frá þeim átti að reikna bara eitthvað, þú veist, meðaltal, staðalfrávik, hæstagildi, lægstagildi, bara eitthvað svona bara mjög svona dúm virkni, en bara eitthvað sem við þurftum bara til þess að geta gert eitthvað. Og hugmyndin var síðan sú að búa til vel, þar sem ég gat farið og skoðað upplýsingar hvert og eitt af þessum gagnasettum og hvað væri útkoman úr þessari vinnslu. Og þá bara núna, eins og við vorum að skoða að pússa, þá ætli núna bara klóna þetta repo. Förum bara hérna, förum á desktop, reynda svolítið lágur kontrastin í þessum, hérna, sjáuðu þið nokkuð hvað er að skrifa? Nei. Nei, ég sé að valla sko hér, þetta sést ekki ennþá. Nei, ekki það sem ég ætla að gera. Svona.
Hvað er kósí? Þetta ekki svolítið kósí? Þá reyndar þessi hérna orðin svolítið leiðilegur. Það ekki fínt. Þannig þá gerir ég git clone, ekki desktop, því ég kopiði þarna, þetta slóðuna hérna. Og þetta það sem þið þurfum að gera núna í verkefninu, í raun til þess að fá gögnin. Þannig að þið getur gert þetta, eða þið getur farið hérna og farið eitthvað data og, þú veist, vista hvert og einasta. Mæli alls ekki með því. Eitthvað, það ekki einu svona hérna, þið getur gert eitthvað svona og copy-paste þetta inn í. Þú veist, það alveg svona, það virkar en það hræðilegasta leiðin. Þið getur farið í code hérna og gert download zip og fengið þá öll gögnin, eða þið getur bara klóna repoið og byggt síðan ón á því. Þannig þið getur tekið upp það sem ég byrjaði með og unnið ykkur út frá því. Kosturinn við það ef að á einhverjum tímapunkti ég gerir breytingar, þá getið þið raun mergeað breytingunum mínum, ef ég sé til þess, úps, heyrðu, það villa í gögnunum sem við erum að vinna með. Ég búin að laga það í repoinu. Þá getið þið mergeað þeim breytingum minn og sé það gerast, án þess að þurfa að ég raun að fara að gera það í höndunum, þar sem þið gætið hugsanlega tekið vitlausa lagfæringu eða ekki alla lagfæringarnar eða eitthvað svoleiðis. Þannig að við klónum þetta og opnum bara með GitHub, nei með Office Code svona. Þá sjáum við bara að við erum komin með þetta afrit hérna og þú veist, þá er ég komin með þetta á tölvuna mína og ég gæti svo sem vunni með það þarna eða ég gæti byrjað að vinna núna út frá því. Þannig ég gæti sagt svona og ef ég geri hérna gittinu mót þá sé ég að þetta er núna tengt við mig eða satt við vefförutuna organisationið. Þannig ég geti gett git remote remove origin. Ok, ef við gerum það aftur, þá ekkert remote núna. Því að það bara mitt repo, þá búa ég sleit tenginguna. Nú geti bætt við öðru repoi, sem væri upstream, eða sem væri í raun þetta origin, sem væri mín persónulega á mínum account, eða ykkar account. Þá haldið þið commit sögunni og getið alltaf tengt aftur, getið bætt remote-inu. Þannig geti ég sagt git remote add Oli og það væri þessi, þetta hérna. Já, hjúk gett. Þannig að núna, þá sjáum við hérna, origin er bara heiti. Við getum alveg kallað þetta annað, þannig að ég geti kallað þetta Oli og það er þetta hérna. Svo geti ég farið inn á, sjá, geti ég farið inn á minn persónulega account, búið til repo hér sem ég kalla bara eitthvað test, private, test, test og býti þetta repo og adda því sem origin. Þannig núna ég með tvö repo tengd. Þannig aftur höldum áfram í þessum pælingum með þetta. Þetta er svona kolkrabba hérna, að núna í raun þetta repo sem bara tölvunni minni sem ég að horfa núna er tengt við tvö remote. Annað sem eru original remote sem gefið frá mér og hitt það sem ég sem einhver nemandi eða þið ætla að vinna þetta. Þannig að þegar ég ætla að pússa yfir á mitt persónulega repo þá nota ég origin en ég mun aldrei eða þið mun aldrei nema þið byggði fallega fá commit eða push réttindi á þetta hérna repo. Þannig að þið getur reynt að púsa það, en þá fáið þið bara öryggisvillu eftir þið hafið ekki púsa aðgang að það. Það er bara ég. En út af því að það er public, ekki private, þá hafið þið feds aðgang. Þið megið sækja hlutina. Þannig að ef ég gerir breytingar, þá megið þið sækja breytingarnar. Þannig að þið er kannski lent í því að hafa klóna svona og reynt sinna að púsa og fengi bara eitthvað, úps, má ekki, og þurfti að laga þetta, og þá er það út af þessu. Út af því að þetta er tengt síðan við notandan sem annarkort lokkuðum okkur inn eða tengdum SSH-líkilin okkar við. Ok, þannig að hérna ég komið þetta og getið þá unnið út frá þessu. En nú ætla ég að frekar að hoppa í sýnilausnina að þessu sem að væri sniðugt hjá ykkur að skoða af því að
Fyrir bara svona, gerum git clone hérðan, þarf ekki að gera þetta í gegnum hérna terminal, þetta bara terminal líka, ég get gert það bara code hér, svona, þá opnast annar ritill. Þá ég með þetta með gögnunum, en núna með í raun öllu, allri lausninni. Þá þetta bara eins og við vorum að skoða áðan, þú veist að þetta byrjaði að gera package.json, nema núna meira hérna, þú veist við erum líka með lintera, við erum með eslint, við erum með stællint, við erum með test, við erum með coverage, við erum með dev, við erum með build, þetta að setja upp öll þessi tól. Þannig að núna aftur, pretty hérna virkar ekki, þannig að núna keyri ég yarn, installast þetta og þegar það komið þá verður þetta í lagi af því þá verður búin að installa Prettier réttri útgáfu með þetta þá getur farið hérna og þá ég með upplýsingarnar sem að keyra nei, forritið sem að keyra þetta og gera það sem á að gera og það sem að gerast hér raun að það verið að lesa upp úr þessari möppu keyra á þetta hérna eitthvað sem að parsar út gögnin þar að segja, tekur gögn sem koma hér á einhverju formi parsar þetta í fylki af tölum keirir einhverjar rann, nei, hérna einhverjar reikninga á þetta þannig við sjáum hérna pars á að taka input sem strengur og skila okkur fylki af tölum og þá sjáum við þetta hérna kemur allt út af því að þetta dokumentað með JSDoc og við sjáum að það verið að gera eitthvað svona athuganir hérna af því að í forskriftunum verkefninu var sagt að hérna hey, það gæti verið tómalínur, það gæti verið línur sem eru ekki tölur og þá að veist, henda þeim út eða eitthvað eitthvað þá að styðja scientific notation hérna og hérna gleymd ég eitthvað, þú veist, þannig að það var bara eitthvað ákveðið og ef að við náðum ekki í raun að parsa eða skila tölu og þá komum við hérna einhvern endastað þar sem þetta var í raun ekki rétt tala á því formi sem við vildum þá skilum við null og þetta hérna sem sagt mappað fylki sem því í raun að við erum búin að taka inputið sem var strengur þannig að við tökum hérna sem dæmi eitthvað við hliðina á eitthvað betra dæmi þannig að horfum að þetta sem streng bakka aðeins aftur, hérna lesum við þetta inn þannig að við lesum inn content úr skránni við finnum heitið á skránni við finnum þessar tölur, þá fyrir aftur hérna í parserinn okkar tekur þetta allt inn hérna sem streng keyri split sem fall sem að tekur streng og splittar honum á einhverju ákveðnu tákni á new line tákni hérna sem því að þá við fáum fylki sem í þessu tilfelli hérna væri 24 stök svo fyrir hvert stak þá möppum við yfir það þannig að við fáum split sem fylki á strengjum möppum við yfir það í verður þá hvert og eitt gildi keyrum þessar athugunir á gildið skilum annarkvort gildinu sem þá formað rétt eða null ef það til dæmis vitlaust eins og það ekkert gildi hérna vitlaust en ef við verðum bara með tóma strengin ef við verðum með streng þá var það vitlaust síðan keyrum við filter á fallið sem við fáum út af þessu filter þannig að það segir hey, þetta gildi að uppfylla kröfuna sem gefin af fallinu hér eða ekki eða, já og ef það ekki, þá ég bara ekki með annars það með ef við sendum búlean inn hérna þá förum við yfir fylki sem geti verið þá svona 0 eða 0 eða eitthvað fjarlægir öll fólks í gildi og skilur okkur bara gildum sem eru trúði og svo skilum við þessu og svo tökum við þetta áfram reiknum eitthvað skilum því áfram, búum til eitthvað HTML og skrifum niður HTML-ið okkar. HTML-ið okkar hérna og það eitthvað svona samansafn af strengjum. Við erum að nota hérna template strings í JavaScript sem við erum að taka og erum að búa til úr þessu streng af HTML-ið sem við síðan skilum og skrifum síðan niður einhvers staðar. Ok. Svo við skoðum þetta hérna
þá erum við með dev task, þannig við gerum yarn dev, þá gerum við það upp, en núna erum við ekkert til staðar, þannig við opnum þetta hérna, út af því að það sem að þetta er að gera er að keyra þetta út frá einhverju möppu sem heitir dist, en sú mapp er ekki til, hún er ekki til út af því og hún verður til við það að við keyrum þetta buildskref. Það þýðir núna að við þurfum að vera með tvö terminal opin, eitt þar sem að við keyrum þetta build og það keyrir allan að kóða sem ég voru að fara gegnum, sem les upp þessa skrár og keyrir þessa reikninga og býr til þetta HTML og skrifar það svo niður á disk hérna, bara í nákvæmlega sömu röð og við fengum það inn, nema í staðinn fyrir að vera textaskjal, þá er það HTML skjal með niðurstöðu úr þessari greiningu okkar. Og þá sjáum við hérna, þetta er ekki fallegasta HTML-ið, það er út að það búið til bara með einhverja svona string manipulation. En við sjáum hérna, við erum alltaf með sama headerinn hérna, nema við erum búin að breyta hérna, hérna 2.txt. Og hérna er eitthvað, hér eru óskilgreind gildi þegar það skráir greinlega með einhverjum, ekki með neinum raunverulegum tölum. Sama hér, hérna er eitthvað, en alltaf sami headerinn. Þannig að þið voru í vefforritun 1, voru þið þreytt að því að copy-pasta, hlýtur að vera betri lausn. Þá er þetta ekki betri lausn, en þetta er samt skref í áttuna réttri lausn sem við munum skoða í næsta tíma, eða í næsta eða þrænsta. Þetta er alltaf leið til þess að veist, gera saman hlutin oft, á þess að þurfa að endurtaka sig og copy-pasta. Þegar ef það er eitt sem við munum að muna sem forritarar, ef við erum að gera saman hlutin aftur og aftur og aftur, þá er það verkefni tölvunar. Þannig að við skoðum þetta hérna, þessa niðurstöðu hér á móti hérna, þá sjáum við hérna er þetta þessi haus, þannig að hann tekur inn eitthvað content hérna, þannig að það content er alveg hingað og þá notum við okkur hérna template strengina sem leifum okkur að setja inn einhverja breytur hérna inn og setjum það inn. Og svo sama fyrir result, það tekur þetta hérna og keyrir stats á þetta sem að er hérna með eitthvað object.entries út af því að þessi stats okkar, ef við fengum þau aftur hérna einhverstaðar eru hérna, þetta hérna er í raun bara object sem er bara með þessi key values. Við notum þau bara hérna til að búa til þetta dt með þessu hérna sem býr til þetta hér. Þannig að við förum aftur hérna, við erum ætla að fara alveg út allt hérna. Að hérna gerum við þetta, nema hérna köllum við þetta með enskum heitum. Hérna þegar við erum að búa til templateið okkar, að þá erum við með eitthvað auka fall hérna sem heitir stats key sem mappar eða sem varpar enska heitinu yfir í íslenska heitið eða það sem við viljum í raun birta. En það er sem við birt hér og gerum með eitthvað svona einhvers konar villumeðhöndlun og eitthvað svona. En ef við förum þá aftur núna og reloadum hér að þá fáum við núna einhvern vef sem að í raun birtir þetta og ég get farið hér og ég get séð í raun niðurstöðuna fyrir þetta skjal. Niðurstöðu fyrir þetta hérna skjal. Ég get farið fram og tilbaka. Og hérna er þetta í raun bara að birta nákvæmlega það sem er hér. Og vísa í þetta stílan okkar sem eru hérna og eru bara mjög einfaldir. Þess að raun að setja bara mjög einfald grid view ofan á þessar tölur til þess að geta birtar. Síðan er þetta sett upp á Netlify og það keyrir þannig að út af því að við erum með þetta buildskref, þá er þetta buildskrefi sem við skilgreinum í buildskrefinu í Netlify. Þetta vera mjög fest í minni þeirra sem voru að klára vefforritun 1. Og síðan verður í raun mappan sem við erum að birta er í raun bara þessi dist mappa. Þannig að það er það sem við erum að setja inn. Og þannig að skoðu þetta, prófaðu
að keyra þetta hjá ykkur, bara gera það sem ég var að gera núna, keyra þetta hjá ykkur og máta þetta við verkefni eitt núna hjá okkur sem mjög keimlíkt, nema bara það öðruvísi og það aðrir svona hnökrar í því sem að eru, sem að valda því að þetta ekki einn á móti einum. Prófa ykkur áfram og þið hafið raun þessa viku og næstu viku, ég kannski sett einni viku og mikið skilatíma, sett þið þrjár vikur. Planin var allavega að skilin væri sér að á föstudaginn í næstu viku, þannig þið hafið tæpar tvær vikur. Ég ætla aðeins að segja þetta. Frekar en að, já, ég man ekki alveg, ég þarf að skoða þetta. Og sama líka hérna, hérna eru testin uppsett, þannig að ég get keyrt þetta. Hérna reyndar feilar eitt test. Spurning af hverju, ég veit ekki. En þá greinlega er eitthvað. En þá sjáum við alveg, það er alveg 30 test hérna og ef ég keyri með þá erum við með í heildina erum við með næstu því 80% fyrir línundar það er svona það sem að svona mín þjóðmjölpöttaregla halda sig yfir 80% ok einhverjum spurningar með þetta? Það er góð spurning, hvernig laga maður það? Einhverjar hugmyndir? Já. Það er stafasettsmál. Þannig að, byrju, ég ætla að vindum